Institutu Nasionál de Siénsia no Teknolojia halo konferénsia nasionál hodi disemina rezultadu peskiza munisípiu rua kona-ba moras hipertensaun. Konferénsia nasionál hodi disemina rezultadu peskiza ne'e hala'o iha salaun INCT Balide, Kinta ne'e. Prezidente INCT José Cornélio Guterres ba jornalista sira dehan, Institutu Nasionál Siénsia no Teknolojia nia papél atu disemina informasaun rezultadu hotu ba públiku. Konferénsia nasionál ohin maka hala'o diseminasaun rezultadu peskiza hipertensaun. Ne'ebé peskiza ne'e uluk peskizadór doutór Mali mak halo. Ne'ebé ohin sei hamutuk ho doutór sira seluk, sira sei haree aspetu polítika, no aspetu tékniku, taxa mortalidade, tanba ikus-ikus ne'e mak barak mós mate tanba, tanba sira atu halo. Nune'e mós Diretora Jerál iha Ministériu Ensinu Superiór, Siénsia no Kultura, Maria Filomena Lay Guterres dehan, konferénsia nasionál ne'e haree kona-ba efetivu ba moras sira ne'ebé akontese. Nia mós fó parabéns no suporta ba atividade peskiza ne'ebé INCT halo, no espera ba oin bele halo peskiza ho di'ak liután, nune'e bele fó rezultadu di'ak ba sosiedade. Jacinta Siqueira, STL News.